կրնար տեսնել զիս։ Նայիմ, կրնա՞ս բռնել զիս, ես հոս եմ։ Զիս չես կրնար բռնել, ես հոս եմ, եկուր, բռնէ զիս։ Օ, նայէ։ Աստուած ինչ գեղեցիկ գլուխ-գործոց մը կը նկարէ ամէն իրիկուն։ Ասիկա ինծի կը յիշեցնէ իր մեծ սէրը հանդէպ ինծի եւ քեզի։ Աս բոլորը ստեղծող Աստուա՞ծ է։ Կը կասկածիմ, որ նոյնիսկ զիս կը տեսնէ կամ կը ճանչնայ։ Թերեւս Աստուած սիրէ հաւատացեալ անձ մը, բայց ինծի պէս մէկը ոչ։ Ռիֆքա, եթէ հետս ըլլայիր, երբ ինք մեզի սորվեցուց։ Ուսուցի՞չը, Յիսուս։ Սափիրա։ Մարիամ Մագդաղենացի, կը պատմե՞ս իր մասին։ Այո, քու պատմութիւնդ պատմէ։ Լաւ, պատմեմ։ Ներս եկէք։ Լաւ, պէտք է սկիզբէն սկսինք։ Երբ հանդիպեցար Յիսուսի՞։ Չէ, Յիսուսի պատմութիւնը հասկնալու համար պէտք է ճիշդ սկիզբէն սկսինք, ինչպէս որ Աստուածաշունչը մեզի կը սորվեցնէ։ Սկիզբէն Աստուած ստեղծեց աշխարհը եւ բոլոր բոյսերը, անասունները, թռչունները եւ ծովուն արարածները։ Աստուած հողէն ստեղծեց առաջին մարդը եւ անոր ռունգերուն մէջ կեանքի շունչը փչեց։ Առաջին մարդը Ադամ կոչուեցաւ։ Եւ Աստուած ըսաւ. «Լաւ չէ որ Ադամ մինակ ըլլայ, անոր համար յարմար ընկերակից մը պիտի շինեմ, որ իրեն օգնական ըլլայ»։ Աստուած Ադամին կողէն ոսկոր մը առաւ եւ ատկէ շինեց Եւան։ Ադամ եւ Եւան ապրեցան Աստծոյ ներկայութեամբ Եդեմ կոչուած պարտէզին մէջ, որ իրենց համար պատրաստուած էր։ Աստուած անոնց հետ քալեց ու խօսեցաւ պարտէզին մէջ։ Ոչ տառապանք կար, ոչ ցաւ եւ ոչ ալ մահ։ Աստուած Ադամին ըսաւ. «Կրնաք պարտէզին բոլոր ծառերուն պտուղներէն ուտել, բացի բարի ու չարի գիտութեան ծառէն։ Եթէ այդ պտուղէն ուտէք, պիտի մեռնիք»։ Բայց օր մը Սատանան փորձեց Եւան։ Եւան առաւ արգիլուած պտուղէն եւ կերաւ։ Յետոյ ամուսինին ալ տուաւ եւ ան ալ կերաւ։ Այդ վայրկեանին, անհնազանդութեան ամօթալի արարքէն ետք, կորսուեցաւ այն ներդաշնակութիւնը, որ կար Ադամին ու Եւային միջեւ, եւ խզուեցաւ այն յարաբերութիւնը, որ կար մարդուն եւ Աստծոյ միջեւ։ Այրը դատապարտուեցաւ տառապալից աշխատանքով կեանքի մը, եւ կինը դատապարտուեցաւ ծննդաբերութեան ցաւերու, ինչպէս նաեւ իր ամուսնին ենթարկուելու։ Բայց Աստուած խոստում մը ըրաւ, որ օր մը կնոջ սերունդը օձին գլուխը պիտի ջախջախէ։ Ողորմածն Աստուած Աստուածաշունչին մէջ մեզի կը յայտնէ իր ու մարդկութեան միջեւ ներդաշնակութիւնը վերականգնելու ծրագիր մը։ Ան իր այս ծրագրին մէկ մասը Աբրահամ մարգարէին յայտնեց։ Աբրահամ կը պատուէր զԱստուած եւ կը վստահէր անոր, եւ Աստուած խոստացաւ օրհնել զայն եւ բոլոր ազգերն ալ անոր միջոցով։ Օր մը Աստուած փորձեց Աբրահամը։ Անոր ըսաւ, որ իր որդին որպէս զոհ մատուցանէ իրեն։ Աբրահամ գիտէր, որ Աստուած իր որդիին միջոցով պիտի կատարէր իրեն սերունդ տալու խոստումը, բայց վստահեցաւ անոր եւ հնազանդեցաւ։ Աստուած կանչեց եւ ըսաւ. «Աբրահամ»։ Հիմա գիտեմ, որ դուն կը հնազանդիս ինծի, քանի որ քու սիրելի որդիդ չխնայեցիր ինծի համար»։ Աբրահամ իր մօտը խոյ մը տեսաւ եւ ատիկա զոհեց Աստուծոյ իր որդիին փոխարէն։ Աբրահամի որդիին տեղ խոյ մը հայթայթելուն մէջ Աստուած իր փրկութեան մեծ ծրագրին մասին պատկեր մը կու տար։ Այս ծրագիրը պիտի խափանէր մեղքի ու մահուան անէծքը եւ մարդուն իր Աստուծոյն հետ ունեցած յարաբերութիւնը պիտի վերահաստատէր։ Նազարէթի մէջ ապրող աղջիկ մը կար, որ նշանուած էր Յովսէփ անունով մարդու մը հետ։ Անոր անունը Մարիամ էր։ Ողջոյն քեզ, ո շնորհընկալ կոյս, Տէրը քեզի հետ է։ Մի վախնար, Մարիամ, Աստուծոյ քով շնորհք գտար։ Պիտի յղանաս եւ արու զաւակ մը պիտի ծնանիս, եւ անոր անունը Յիսուս պիտի դնես։ Բայց ես կոյս եմ, ասիկա ինչպէ՞ս կ'ըլլայ։ Սուրբ Հոգին քեզի պիտի գայ, եւ Աստուծոյ զօրութիւնը հովանիդ պիտի ըլլայ։ Քեզմէ ծնանելիք մանուկը մեծ պիտի ըլլայ եւ Բարձրելոյն Որդին պիտի կոչուի։ Նոյնիսկ Եղիսաբէթ, քու ազգականդ, այս ծեր տարիքին յղի է, եւ ամուլ ըսուածին վեցերորդ ամիսն է, քանի որ Աստուծոյ քով անկարելի բան չկայ։ Ես Տէրոջ աղախինն եմ, թող քու ըսածիդ պէս ըլլայ։ Եւ Մարիամ փութով գնաց այցելելու իր զարմուհին՝ Եղիսաբէթը։ Եղիսաբէթ։ Մարիամ, զարմուհիս Մարիամ։ Օ, լսածս ճի՞շդ է։ Բայց կիներուն մէջ ամէնէն օրհնեալը ես։ Ասիկա ուրկէ՞ եղաւ ինծի։ Ասիկա ուրկէ՞ եղաւ ինծի, որ Տիրոջս մայրը զիս այցելէ։ Քանի որ երբ բարեւիդ ձայնը լսեցի, որովայնիս մէջ մանուկը ուրախութենէն խաղցաւ։ Անձս կը մեծցնէ Տէրը, եւ հոգիս Փրկիչ Աստուծմովս կ'ուրախանայ, քանի որ յիշեց իր աղախինին։ Ասկէ ետք բոլոր ազգերը ինծի երանելի պիտի ըսեն։ Յիսուս Բեթլեհէմի մէջ ծնաւ, մսուրի մը մէջ, քանի որ Յովսէփի եւ Մարիամի համար իջեւանին մէջ տեղ չկար։ Հրեշտակներու խումբ մը յայտարարեցին անոր ծնունդին լուրը։ Երբ ատենը եկաւ, որ մանուկը թլփատեն, անոր անունը Յիսուս դրին, որ կը նշանակէ Աստուած կը փրկէ։ Մարիամ եւ Յովսէփ մանուկը տաճար տարին, զայն Տէրոջը ներկայացնելու համար։ Երբ անոր պատմութիւնը լսեցի, գիտցայ, որ Յիսուս սովորական մարգարէէ մը աւելի պիտի ըլլար։ Հրեշտակը ի՞նչ ըսել կ'ուզէր, թէ Յիսուս Բարձրեալին որդին պիտի կոչուի։ Վստահ ըսել չէ՞ ուզեր, թէ Աստուած կնոջ մը հետ պիտի ամուսնանար։ Ոչ, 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 ոչ։ Յիշեցէք, որ Մարիամ կոյս էր։ Անոր յղանալը իրապէս հրաշք էր Աստուծոյ հոգիովը։ Աստուած ամէն բանի կարող է։ Չէ՞ք հաւատար։ Յիսուսի ծնունդը հրաշքով էր։ Ան ինծի եւ քեզի նման կնոջմէ ծնաւ։ Բայց ան շատ աւելին էր։ Դարձէք ձեր մեղքերէն եւ մկրտուեցէք, Աստուած պիտի ներէ ձեր մեղքերը։ Աստուած ինք ասոր մասին խօսեցաւ, երբ Յովհաննէս Մկրտիչ, Եղիսաբէթին որդին, այրեր ու կիներ կը մկրտէր Յորդանան գետին մէջ։ Ես ձեզ ջուրով կը մկրտեմ, բայց երբ որ գայ ան, անիկա ինծմէ շատ աւելի մեծ է։ Եւ ես արժանի չեմ նոյնիսկ անոր կօշիկին կապերը քակելու։ Ան ձեզ պիտի մկրտէ հոգիով եւ կրակով։ Հեծանոցը ձեռքին պիտի մաքրէ իր կալը եւ ցորենը իր ամբարը պիտի հաւաքէ։ Եւ Սուրբ Հոգին Յիսուսի վրայ եկաւ աղաւնիի կերպարանքով։ Եւ երկինքէն ձայն մը լսուեցաւ, որ ըսաւ. «Դուն ես իմ սիրելի որդիս, որուն հաւներ եմ»։ Իր մկրտութենէն ետք Յիսուս շրջանին մէջ պտըտեցաւ եւ սորվեցուց, եւ անոր պատգամը իր հեղինակութիւնը կը ցուցնէր։ Աս Մարիամի որդին չէ՞։ Այո, ինքն է։ Լուռ կեցիր։ Աստուծոյ հոգին վրաս է, քանի որ ան զիս ընտրեց աղքատներուն բարի լուր տալու, զիս ղրկեց բանտարկեալներուն ազատութիւն հռչակելու եւ կոյրերուն տեսութիւն, ճնշուածները ազատելու եւ յայտնելու թէ ատենը եկած է, որ Տէրը իր ժողովուրդը փրկէ։ Լաւ կը խօսի։ Այսօր այս խօսքերը կատարուեցան, մինչ լսեցիք անոնց ընթերցումը։ Խօսքերը կատարուեցա՞ն։ Բայց ասիկա միայն Մեսիան կրնայ կատարել։ Ինչպէ՞ս կրնանք գիտնալ։ Անոր բառերը շատերը զարմացուցին եւ անոր հրաշքները շատերուն հաւատալ տուին։ Ինքն է։ Նոյն գործին վրայ է։ Ո՞վ է աս։ Նազարէթէն եղող ուսուցիչն է։ Յիսուսը։ Ողջոյն։ Ողջոյն։ Ետ գնա, հոս քեզ չենք ուզեր։ Վարդապետ, ձգէ զինքը, ինքզինքդ մի պղծեր նոյնիսկ անոր նայելով։ Մարիամ։ Մեզմէ ի՞նչ կ'ուզես, Յիսուս Նազովրեցի։ Մենք գիտենք թէ դուն ով ես, Սուրբն Աստուծոյ։ Լռէ՛։ Չար ոգիներ։ Այս կնոջմէ դուրս ելէք։ Մեռաւ։ Սպաննեց։ Հիմա պիտի դպչի անոր։ Ոչ, սուրբ մարդ մը այսպիսի բան չ'ըներ։ Մարիամ, Աբրահամի աղջիկ։ Ողջ է։ Ողջ է։ Հրաշք է ասիկա։ Այս մարդը ո՞վ է։ Նոյնիսկ դեւերը անոր կը հնազանդին։ Հրաշք է ասիկա։ Ասիկա հրաշք է։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ ասիկա։ Շնորհակալ եմ։ Շնորհակալ եմ։ Շնորհակալ եմ։ Շնորհակալ եմ։ Այդ օրուընէ ես իր հետեւորդը եղայ, ուզեցի Աստուծոյ հաճելին ընել։ Տարիներով ամօթով ապրեցայ, բայց Յիսուս ետ բերաւ պատիւս։ Անոր զօրութիւնը չար ոգիները վռնտեց։ Անուշիկ։ Սափիրա։ Թինա, լսեցիր Յիսուսի խօսքերը եւ տեսար հրաշքները։ Ճիշդ։ Ուրեմն գիտես ինչու ամէն բան ձգեցի եւ ետեւէն գացի։ Եւ ես միակը չէի։ Անօթի էինք, հոգիով եւ մարմնով, ու պէտք ունէինք, որ մէկը մեզի Աստուծոյ ճամբան ցուցնէր։ Տարիներու յուսախաբութենէ եւ պայքարէ ետք, մեզմէ շատեր ալ չէին կրնար յուսալ, բայց Յիսուս կարծես յոյս կու տար, ուր որ երթար։ Ո՞վ, ո՞վ է աս։ Երիտասարդ մը կար, այրի մօրը մէկ հատը։ Երիտասարդ, ե՛լ։ Մեր մէջ մեծ մարգարէ մը ելած է։ Աստուած եկած է իր ժողովուրդը ազատելու։ Եթէ միայն ձեզ սիրողները սիրէք, ի՞նչ առաւելութիւն կ'ունենաք, քանի որ մեղաւորներն ալ զիրենք սիրողները կը սիրեն։ Եւ եթէ բարիք ընէք միայն ձեզի բարիք ընողներուն, ի՞նչ առաւելութիւն կ'ունենաք։ Մեղաւորներն ալ նոյնը կ'ընեն։ Ինչպէ՞ս կրնայ ատոր դպչիլ։ Ինչպէ՞ս կրնայ հետը խօսիլ։ Ամօթ։ Ոչ։ Ձեր թշնամիները սիրեցէք եւ անոնց բարիք ըրէք, փոխ տուէք առանց ետ ակնկալելու, եւ մեծ վարձք պիտի ունենաք, քանի որ Բարձրեալն Աստուծոյ որդիները պիտի ըլլաք, քանի որ անիկա ապերախտին եւ չարին ալ բարի է։ Գթած եղէք, ինչպէս որ ձեր Հայրն ալ գթած է։ Յիսուս սորվեցուց, թէ Աստուած նոյնիսկ ամենավատ մեղաւորը ոչնչացնելի թշնամիի տեղ չի դներ, այլ փնտռուելու եւ հօտին դարձուելու կորսուած ոչխարի տեղ։ Մարդիկը, նոյնիսկ անոնք, որոնք խառնուրդ են, օտարացած եւ դարերով ատուածները, այս ձեւով գնահատելու եւ սիրելու մասին չէին գիտեր, մինչեւ որ Յիսուս որոշեց Սամարիայէն անցնիլ։ Ո՞վ է այս կինը, որուն կ'ատեմ։ Անիկա սամարացի մըն է, չի՞ բաւեր։ Եկէք, պէտք է ուտելիք գնենք, մեր ուսուցիչը չսպասցնենք։ Ջուրէն կու տա՞ս ինծի։ Դուն հրեայ ես։ Ես ալ սամարացի կին մըն եմ։ Եւ ինչպէ՞ս ինձմէ ջուր կ'ուզես։ Եթէ գիտնաս Տէրոջը պարգեւը եւ թէ ով է ան, որ քեզմէ ջուր կ'ուզէ, Իրմէ պիտի խնդրես, եւ ինք կենդանի ջուր պիտի տայ։ Տէր, դուն սափոր չունիս, ջրհորն ալ խորունկ է։ Ուրկէ՞ ջուր պիտի բերես։ Մեր Յակոբ հայրը աս ջրհորը մեզի տուաւ։ Ինք, որդիները եւ հօտերը ասկէ խմած են։ Դուն մեր Յակոբ հօրմէն աւելի՞ մեծ ես։ Ով որ այս ջուրէն խմէ, նորէն պիտի ծարաւնայ։ Բայց ով որ իմ տուած ջուրէս խմէ, յաւիտեան պիտի չծարաւնայ։ Այդ ջուրը անոր մէջ յաւիտենական կեանքի աղբիւր պիտի ըլլայ։ Տէր, այդ ջուրէն տուր ինծի, որպէսզի բնաւ չծարաւիմ եւ ամէն օր հոս չգամ ջուր հանելու։ Գնա ամուսինդ կանչէ եւ ետ եկուր։ Ես ամուսին չունիմ։ Աղէկ, ճիշդ ըսիր որ ամուսին չունիս։ Հինգ ամուսին ունեցած ես, եւ հիմա հետդ եղող մարդը ամուսինդ չէ։ Ճիշդ խօսեցար։ Տէր, դուն մարգարէ մըն ես։ Մեր նախահայրերը այս լերան վրայ Տէրը պաշտեցին։ Բայց դուք Հրեաները կ'ըսէք թէ պէտք է Երուսաղէմի մէջ զինք պաշտել։ Հաւատա ինծի, ով կին, ատեն պիտի գայ, երբ Հայրը ոչ այս լերան վրայ, ոչ ալ Երուսաղէմի մէջ պիտի պաշտէք։ Դուք Սամարացիներդ զայն կը պաշտէք, որուն չէք ճանչնար։ Բայց պիտի գայ ատեն, եւ արդէն եկած է, երբ ճշմարիտ երկրպագողները Հօրը երկրպագութիւն պիտի ընեն հոգիով եւ ճշմարտութիւնով։ Աստուած հոգի է, եւ զինք պաշտողներն ալ պէտք է որ հոգիով եւ ճշմարտութիւնով պաշտեն։ Այդ կինն է։ Ինչո՞ւ համար հետը կը խօսի։ Գիտէ՞ ով է անիկա։ Գիտեմ թէ Մեսիան պիտի գայ։ Եւ երբ գայ, մեզի ամէն բան պիտի պատմէ։ Ես ան եմ։ Եկէք, տեսէք մարդ մը, որ իմ բոլոր ըրածներս ինծի ըսաւ, եկէք։ Կրնա՞յ ըլլալ որ Մեսիան է։ Մեսիա՞ն։ Մեսիա՞ն։ Սպասուած փրկի՞չը։ Եկէք, տեսէք։ Եկէք։ Վարդապետ, կերակուր կեր։ Ես ուտելիք ունիմ, որ դուք չէք գիտեր։ Մէկը իրեն ճա՞շ բերած է։ Ճաշս զիս ղրկողին կամքը գործադրելն է եւ լրացնել անոր ինծի տուած գործը։ Ձեզի կ'ըսեմ, հունձքը ճերմկած պատրաստ է հնձուելու։ Տեսէք, որքան մարդ կու գայ։ Բարի լուրը իրենց համա՞ր ալ է։ Սամարիայի մարդիկը եկան եւ աղաչեցին, որ Յիսուս մնայ եւ իրենց սորվեցնէ։ Երկու օր հոն մնաց եւ շատ սամարացիներ իրեն հաւատացին։ Ո՞վ կրնայ իր հոգ ընելովը կեանքը մէկ ժամ երկարել։ Եթէ ասիկա չէք կրնար, հապա ինչո՞ւ մնացեալը հոգ կ'ընէք։ Տեսէք շուշանները, ինչպէս կ'աճին, չեն յոգնիր, չեն մաներ։ Եւ նոյնիսկ Սողոմոն իր ամբողջ փառքովը անոնց պէս չհագուեցաւ։ Եթէ Աստուած վաղը կրակը ձգուելիք խոտը այսպէս կը հագուեցնէ, որքան աւելի ձեզի կու տայ, ով թերահաւատներ։ Տէր, հաւատքնիս աւելցուր։ Եթէ մանանեխի հատին չափ հաւատք ունենայիք եւ այս ծառին ըսէիք. «Արմատախիլ եղիր եւ ծովուն մէջ տնկուէ», ձեզի պիտի հնազանդէր։ Գայթակղութիւնները պիտի գան, բայց վայ անոր, որ պատճառ կ'ըլլայ։ Աւելի լաւ էր, եթէ վիզէն ջաղացքի քար մը կապուէր եւ ծովը ձգուէր, քան թէ այս պզտիկներէն մէկուն գայթակղութեան պատճառը ըլլար։ Աստուծոյ թագաւորութիւնը ինչի՞ կը նմանի։ Ան կը նմանի մանանեխի հատին, որ մարդ մը իր արտին մէջ ցանեց եւ աճեցաւ ու ծառ եղաւ։ Թռչունները հոն բոյն շինեցին։ Ինչի՞ մասին կը խօսի, չեմ հասկնար։ Ինչո՞ւ համար մեղաւորին եւ մաքսաւորին հետ կ'ուտես եւ կը խմես։ Մեղաւորնե՞ր։ Քանի որ առողջներուն բժիշկ պէտք չէ, հապա միայն հիւանդներուն։ Ես արդարները կանչելու համար չեկայ, այլ մեղաւորները։ Երանի հագուստիդ դպչիմ։ Պիտի բժշկուիմ։ Ո՞վ դպաւ ինծի։ Մէկը ինծի դպաւ, քանի որ զգացի ուժ ելաւ ինծմէ։ Ես էի, որ քեզի դպայ։ 12 տարի է հիւանդ եմ։ Ունեցածս բժիշկներուն տուի, անօգուտ։ Բայց երբ մատներս հագուստիդ դպան, աղէկցայ։ Աղջիկ, հաւատքդ քեզ բուժեց։ Խաղաղութեամբ գնա։ Շնորհակալ եմ։ Աղջիկս ըսաւ անոր։ Այո, հակառակ որ օրէնքով 12 տարի է անմաքուր էր։ Անոր ամօթը տեսաւ եւ պատիւ ետ դարձուց։ Չեմ գիտեր, թէ ինչն է աւելի կը բուժէ, Յիսուսի ուժը կամ անոր սէրը։ Մի վախնար, պզտիկ հօտ, որով ձեր Հայրը հաճեցաւ թագաւորութիւնը ձեզի տալ։ Ծախեցէք ձեր ստացուածքը եւ աղքատներուն տուէք, եւ ձեզի չհիննալու քսակներ պատրաստեցէք եւ գանձ երկինքը, ուր երբեք պիտի չպակսին, ուր գողը անոնց չի մօտենար, ոչ ալ ցեցը կ'ապականէ։ Որով սրտերնիդ հոն պիտի ըլլայ, ուր գանձերնիդ է։ Ով կին, հիւանդութենէդ ազատ ես։ Տեսէք, բժշկուեցաւ, հրաշք մըն է, տեսէք, բուժուեցաւ, եկէք տեսէք։ Ուրիշ հրաշք մըն ալ։ Փառք Աստուծոյ։ 18 տարի է, Տէրը քեզ պահէ։ Վեց օր կայ, որոնց մէջ կրնաք գործել, Աւելի լաւ կ'ըլլայ այդ օրերը գաք բժշկուելու, ոչ թէ շաբաթ օրը։ Կեղծաւորներ, ձեզմէ ամէն մէկը շաբաթ օրը իր եզը կամ էշը մսուրէն չ'արձակեր, որպէսզի տանի ջուր տայ։ Հապա այս կինը, որ Աբրահամի աղջիկ է եւ Սատանան 18 տարի կապած էր, չէ՞ր վայելեր, որ շաբաթ օրը արձակուի։ Մեղաւոր։ Պոռնիկ քեզի, պոռնիկ քեզի, պոռնիկ քեզի, պոռնիկ քեզի, պոռնիկ քեզի։ Վարդապետ, այս կինը շնութեան յանցանք մէջ բռնուեցաւ։ Եւ մեր օրէնքին մէջ Մովսէս ըսաւ, որ այսպիսիները քարկոծենք։ Այո, մեղաւոր։ Քարկոծեցէք, քարկոծեցէք, պոռնիկ, քարկոծեցէք։ Դուն ի՞նչ կ'ըսես։ Վարդապետ, երկու ականացիներուն ըսածը կայ։ Մենք ի՞նչ ընենք այս կնոջ։ Ձեզմէ ով որ բնաւ մեղք չէ գործած, թող առաջին քարը նետէ անոր վրայ։ Ով կին, ո՞ւր են անոնք։ Մէկը չդատապարտե՞ց քեզ։ Ոչ մէկը, Տէր։ Ես ալ չեմ դատապարտեր։ Գնա եւ ալ մեղք մի գործեր։ Հայրիկ, փրկէ զիս։ Ուսիս ել, հիմա կրնա՞ս տեսնել։ Յիսուսը կը տեսնեմ։ Սերմնացան մը ելաւ իր սերմը Օրէնքին դէմ կը կենայ։ Ցանելու ատեն ոմանք կոխկռտուեցան։ Շաբաթը կ'աւրէ։ Եւ երկնքի թռչունները կերան զանոնք։ Մեղաւորներուն հետ կ'ըլլայ։ Ոմանք ինկան ճայրոտ տեղ, եւ երբ բուսան, Եթէ ձգենք որ ուզած ընէ, շատեր իրեն պիտի հետեւին։ Ասկէ պիտի նեղանան Հռոմէացիք եւ տաճարը պիտի քանդեն։ Ոմանք ալ լաւ հողի մէջ ինկան եւ աճելով պտուղ Անոնք չկրցան զայն բռնել կամ հետեւորդները պակսեցնել, բայց որոշեցին, որ Մեսիան ըլլալու անոր յայտարարութիւնները պէտք է դադրին։ Եւ գտան մէկը, որ պատրաստ էր զայն մատնելու։ Յիսուս իր աշակերտները յաճախ Ձիթենեաց լեռը կը տանէր աղօթելու համար։ Բայց այդ գիշեր ան խոր կերպով տխուր էր։ Ինչո՞ւ կը քնանաք։ Ելէք եւ աղօթեցէք, որ փորձութեան մէջ չիյնաք։ Յուդա։ Համբոյրո՞վ է որ կը մատնես Որդին մարդոյ։ Տէր, սուրերով յարձակինք։ Բռնեցէք զինք։ Կը բաւէ, Պետրոս։ Ես որժագո՞րծ եմ, որ սուրով եւ գաւազանով եկած էք։ Ամէն օր տաճարը ձեզի հետ էի եւ չփորձեցիք զիս ձերբակալել։ Բայց ասիկա է ձեր ժամը, ձեր եւ չարին իշխանութիւնը։ Բռնեցէք զինք։ Ընկերը մատնե՞ց զինք։ Իր աշակերտներէն մէ՞կը։ Յուդան կը սիրէինք, կը վստահէինք։ Լաւ հսկեցէք վրան։ Այդ գիշեր պահակները զինք ծաղրեցին, ծեծեցին։ Ըսէ, ո՞վ զարկաւ քեզի։ Մարգարէացիր, հիմա ո՞վ պիտի զարնէ։ Կը բաւէ, կը բաւէ ըսի։ Ժողովին առջեւ տարէք։ Ըսէ մեզի, դո՞ւն ես Քրիստոսը։ Եթէ ըսեմ, պիտի չհաւատաք։ Եւ եթէ հարցնեմ, ինծի պատասխան պիտի չտաք։ Ասկէ ետք Որդին մարդոյ Աստուծոյ աթոռին աջ կողմը պիտի նստի։ Ուրեմն դուն Աստուծոյ Որդի՞ն ես։ Դուն ըսիր այդպէս։ Հայհոյութիւն ըրաւ։ Ալ ի՞նչ վկաներ պէտք են մեզի։ Ո՞վ իրեն իրաւունք տուաւ ատիկա ըսելու։ Հիմա լսեցիք, որ հայհոյեց։ Յանցաւոր է։ Բոլորս լսեցինք անոր ըսածը։ Յանցաւոր է, պէտք է մեռնի։ Պիղատոսին պիտի տանինք։ Այո, այո, տարէք զինք։ Եւ զինք Պիղատոսին, հռովմայեցի կուսակալին տարին։ Պիղատոս խիստ կուսակալ մըն էր, հազարաւորներ խաչը հանած էր։ Ի՞նչ կ'ուզէք հոս, այսքան կանուխ ժամու մը։ Այս մարդը ժողովուրդը կը մոլորեցնէ։ Եւ տաճարի գաւիթին մէջ խնդիր հանեց։ Զինք յանցաւոր գտանք։ Մարդոց կ'ըսէ, որ այլեւս տուրք չվճարեն, եւ ինքզինք Քրիստոս կ'ընէ, թագաւոր։ Իրա՞ւ, դուն հրէից թագաւո՞րն ես։ Դուն ըսիր։ Մենք կայսրէն զատ ուրիշ թագաւոր չենք ուզեր։ Ըստ մեր օրէնքին, այս մարդը պէտք է մեռնի, քանի որ ինքզինք Աստուծոյ որդի ըրաւ։ Այս մարդը մեռնելու արժանի բան չէ ըրած։ Ծեծել պիտի տամ զինք եւ արձակեմ։ Եթէ զինք ձգես, կայսրին բարեկամը չես ըլլար։ Խաչը հանեցէք։ Այո, խաչը հանեցէք։ Դուն եւ դուն ծեծեցէք զինք։ Ինքզինք թագաւոր յայտարարողը կայսրին թշնամին է։ Ինչի՞ կը սպասես, Պիղատոս։ Հեռացուցէք, մեռցուցէք, խաչը հանեցէք զինք։ Սխալ բան չէ ըրած։ Խաչեցէք զինք։ Խաչեցէք, խաչը հանեցէք։ Ետ, ետ գացէք, ետ։ Հեռացէք։ խաչը։ Շարժիր։ Ետ։ Ետ։ Խաչը վեր ըրէք։ Հայր, ներէ անոնց, քանի որ չեն գիտեր թէ ինչ կ'ընեն։ Չէ՞ որ դուն Քրիստոսն ես։ Ազատէ ինքզինքդ եւ մեզ ալ։ Աստուծմէ չե՞ս վախնար։ Մենք ալ նոյն պատիժը առինք իրեն նման, բայց ինքը յանցանք մը չունէր։ Տէր, զիս յիշէ, երբ որ թագաւորութիւնովդ գաս։ Քեզի կ'ըսեմ, դուն այսօր դրախտին մէջ հետս պիտի ըլլաս։ Կէսօր ատենն էր, երկինքը 3 ժամ մութ եղաւ։ Ով Հայր, քու ձեռքդ կը յանձնեմ իմ հոգիս։ Աստուծոյ փառք, այս մարդը իսկապէս արդար էր։ Կրօնական ատեանին մէջ արդար մարդ մը կար, որ Յիսուսը դատապարտելուն մէջ բաժին չունէր։ Անոր անունը Յովսէփ Արիմաթեացի էր։ Անիկա Պիղատոսէն արտօնութիւն առաւ, որ Յիսուսի մարմինը մօտիկ գերեզմանի մը մէջ դնէ, դեռ շաբաթը չսկսած։ Ներողութիւն, կ'ուզենք մեր Տէրոջ մարմինը տեսնել։ Հրամմեցէք, եկէք, շաբաթը կը մօտենայ։ Ինչո՞ւ խաչեցին զինք։ Եթէ Յիսուս Աստուծմէ ղրկուած էր, ինչո՞ւ ձգեց որ մեռցնեն։ Ասոնք ինքզինքիս հարցուցի։ Յիսուս իշխանութիւն ունէր չար ոգիներու եւ մեռելներուն վրայ։ Չէ՞ր կրնար աս ալ կեցնել։ 3 տարի իրեն հետեւեցայ, հաւատալով, որ ինքն էր խոստացուած Մեսիան։ Բայց հիմա մեռաւ։ Հիմա ո՞ւր երթամ։ Ասիկա տխուր վերջ մըն է։ Բայց փառաւոր վերջ մը ունի։ Կիրակի առտուն, Յիսուսի խաչուելուն երրորդ օրը, մենք ետ գերեզման գացինք, մեզի հետ խունկեր տարինք, որ իր մարմինը օծենք։ Քարը իր տեղէն գլորուած է։ Պետրոս, Յակոբ, Յովհաննէս, մտիկ ըրէք։ Քարը իր տեղէն գլորած է։ Ներս մտանք, Տէրոջը մարմինը հոն չգտանք։ Տէրոջը մարմինը վերցուցեր են եւ չենք գիտեր ո՞ւր դրեր են։ Ի՞նչ, Տէրոջը մարմինը չկա՞յ։ Գացէք, անձամբ տեսէք։ Գերեզմանը քննելէ ետք, Պետրոս դարձաւ միւս աշակերտներուն քով։ Բայց ես դուրսը մնացի, շուարած կու լայի։ Զինուորները առած ըլլալու են, կամ ալ փարիսեցիները։ Անոր հետ մեր բոլոր յոյսերը մեռցուցին։ Գոնէ իր մարմինը մեզի ձգէին։ Ո՛վ կին, ինչո՞ւ կու լաս։ Տէրոջը մարմինը առեր են եւ չեմ գիտեր ո՛ւր դրեր են։ Ո՛վ կին, ինչո՞ւ կու լաս, որո՞ւ մարմինը կը փնտռես։ Տէր, եթէ դուն առած ես մարմինը, ըսէ ո՛ւր դրիր, երթամ առնեմ։ Մարիամ։ Րաբբունի։ Ինծի մի՛ դպչիր, քանի որ դեռ Հօրս քով չեմ ելած։ Տէր, ո՞ղջ ես։ Գնա, եղբայրներուս ըսէ։ Դուն մեզ չես մոռցած։ Աստուած մեզ չէ լքած։ Անոնց ըսէ։ Տէրը տեսայ։ Յիսուսը տեսայ։ Մեռելներէն յարեա՞ւ։ Այո։ Ինչպէ՞ս։ Նոյնիսկ մահը անոր չյաղթեց։ Ուրեմն ինչո՞ւ պէտք էր որ մեռնէր։ Որ մահուան յաղթէ։ Օհ, այդ օրը չհասկցայ, բայց Յիսուս մեզի քանի-քանի անգամ երեւցաւ եւ սորվեցուց։ Յիսուսի գալէն հարիւրաւոր տարիներ առաջ, մարգարէները Աստուածաշունչին մէջ ըսին, որ խոստացուած Մեսիան պիտի տառապէր։ Եսայի մարգարէն գրեց. «Ան մեր մեղքերուն համար վիրաւորուեցաւ, մեր անօրէնութիւններուն համար ծեծուեցաւ, մեր խաղաղութեան պատիժը անոր վրայ եղաւ եւ մենք անոր վէրքերովը բժշկուեցանք»։ Մովսէս մարգարէն ալ ըսաւ, թէ ան որ ծառէն կախուի, Անիծեալ է։ Երբ Յիսուս մեռաւ խաչին վրայ, ան մեր, իմ մեղքին ու մահուան անէծքը իր վրայ առաւ։ Անոր զոհաբերումն ու յարութիւնը մեզ ազատեցին չարին ճանկէն, փրկեցին խաւարին զօրութենէն եւ ազատեցին վախի ու ամօթի կեանքէն։ Աս է ան օրհնութիւնը, որ Աստուած մեր նախահօր Աբրահամին խոստացաւ, որ երկրի ազգերը իր սերունդով պիտի օրհնուէին։ Բոլոր ազգե՞րը։ Նոյնիսկ կիները։ Յիսուս զիս կը կոչէր Աբրահամի աղջիկ։ Դուն սիրուած աղջիկ մըն ես, աղջիկ մը, զոր կ'ուզէ օրհնել, այն կնոջ պէս, զոր բժշկեց տարիներու արիւնահոսութենէ ետք։ Կամ ինծի պէս։ Մեզմէ ոչ ոք պէտք ունի վախի եւ ամօթի մէջ ապրելու։ Ալ պէտք չունինք անտեսուած եւ լքուած զգալու։ Յիսուս ինքզինքին համար ըսաւ. Աստուծոյ Հոգին վրաս է, քանի որ ան զիս ընտրեց աղքատներուն բարի լուր տալու, զիս ղրկեց բանտարկեալներուն ազատութիւն հռչակելու եւ կոյրերուն տեսութիւն, ճնշուածները ազատելու եւ յայտնելու, թէ ատենը եկած է, որ Տէրը իր ժողովուրդը փրկէ։ Յիսուս մարդոց դպաւ, նոյնիսկ հիւանդութիւնով անմաքուր սեպուած կիներուն, եւ բժշկեց զանոնք։ Ան սորվեցուց մանուկներուն, մարդոց եւ կիներուն, հարուստին եւ աղքատին, արդարին եւ մեղաւորին, եւ անոնց արժանապատուութիւնը վերադարձուց իր սիրովն ու գութովը։ Հիւանդները բուժեց, այրեր, կիներ եւ մանուկներ ազատեց սատանային կապանքներէն։ Չարին եւ չար ոգիին վրայ ցուցուց իր իշխանութիւնը։ Յիսուս աղջիկներ եւ տղաք մեռելներէն ետ բերաւ, ցոյց տալով իր ուժը մահուան վրայ։ Սատանան եւ չար ոգիները թէեւ կարծեցին, որ իրենք յաղթեցին, երբ Յիսուսը գամեցին խաչին վրայ, բայց Յիսուս մեռելներէն յարեաւ եւ չարին ու մահուան ամբողջ զօրութեանը յաղթեց։ Ուրեմն ան Քրիստո՞սն է։ Միայն Աստուծոյ կողմէ ղրկուած Մեսիան է, որ կրնայ Յիսուսի հրաշքները գործել։ Եւ միայն Յիսուսի նման գթած, զօրաւոր եւ վստահելի անձ մը արժանի է մեր վստահութեան եւ նուիրումին։ Երբ Աստուած աշխարհը ստեղծեց, ան այրն ու կինը շինեց, որ ուրախութեամբ ապրին իր ներկայութեան մէջ։ Ատիկա էր իր ծրագիրը։ Բայց մենք անոր չհաւատացինք եւ անոր պատուէրներուն անհնազանդ եղանք։ Աս ամօթալի արարքը մեզ բաժնեց Աստուծմէ եւ խզեց Աստուծոյ եւ մարդու միջեւ եղած մտերիմ կապը։ Մենք եւս շարունակեցինք ատ անհնազանդութիւնը։ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, թէ չկայ մէկը, որ մեղք չէ գործած։ Այս մեղքին հետեւանքը մահ եւ Աստուծմէ բաժնուիլ է։ Բայց Աստուած չուզեց, որ մենք իրմէ եւ իր սէրէն կտրուած մնանք եւ ապրինք ամօթի եւ վախի մէջ։ Եւ ճիշդ ինչպէս որ Աբրահամին խոյ մը տուաւ, որ իր որդիին տեղ զոհ ընէ, այնպէս ալ Աստուած Յիսուսը ղրկեց, որ մեր տեղը մեռնի։ Յիսուսի կեանքը, մահը եւ յարութիւնը Աստուծոյ եւ ետ իրեն դարձող մարդոց միջեւ կապը վերահաստատեց։ Եւ ամենակարող Աստուծոյ հետ եղած այս մտերիմ կապը պիտի չվերջանայ, թէեւ մենք կը մեռնինք։ Խաչին վրայի աւազակը մեռնելու վրայ էր, հաւատաց Յիսուսին եւ Տէրը անոր խոստացաւ ըսելով. «Այսօր դուն ինծի հետ դրախտին մէջ պիտի ըլլաս»։ Անոնք, որոնք Յիսուսի կը հաւատան, պիտի ազատին յաւիտենական պատիժէն եւ Աստուծոյ հետ յաւիտեան պիտի ապրին։ Ինչպէ՞ս։ Միայն իրեն հաւատալով։ Բայց ինքը կ'ընդունի՞ զիս։ Այո, ինչպէս Մարիամը եւ զիս։ Ինչպէ՞ս գիտնամ։ Հաւատա անոր եւ հարցուր, խօսիր հետը։ Ով Հայրս, որ երկինքն ես, դուն սուրբ եւ արդար ես։ Շնորհակալ եմ զիս սիրելուդ, քեզի դէմ մեղք գործեցի։ Շնորհակալ եմ, որ Յիսուս Քրիստոսը ղրկեցիր, որ մեղքին ամօթն ու անէծքը ջնջէ։ Շնորհակալ եմ, որ ինք փոխարէնս մեռաւ։ Ես կ'ուզեմ ապրող Փրկչիս հետեւիլ։ Շնորհակալ եմ ներումիդ եւ զիս ընդունելուդ համար։ Ամէն։ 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 Շնորհակալ եմ։ Շնորհակալ եմ։ Տէր Յիսուս ըսաւ. «Ոչխարներս ձայնս կը լսեն, զանոնք կը ճանչնամ եւ անոնք ինծի կը հետեւին»։ Ան քեզ կը ճանչնայ, Ռիֆքա, եւ քեզ կը սիրէ։ Ասիկա յաւիտենական յարաբերութեան մը սկիզբն է, որ կ'աճի, մինչ աւելի կը ճանչնանք զինք եւ կը վստահինք իրեն։ Կ'աճինք իր խօսքին հնազանդելով։ Հաւատքով իրեն աղօթելով։ Եւ անոր հետեւողներուն ընկերակցելով։ Եւ ուրիշներու կը պատմենք անոր մասին, յիշելով թէ Յիսուս ինչ ըսաւ։ Խաղաղութիւն ձեզի։ Ամէն իշխանութիւն ինծի տրուեցաւ երկնքի ու երկրի մէջ։ Ուրեմն գացէք, բոլոր ազգերը աշակերտեցէք, մկրտեցէք զանոնք յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Սորվեցուցէք անոնց, որ պահեն ինչ որ ես ձեզի պատուիրեցի։ Ահա ամէն օր ես ձեզի հետ եմ, մինչեւ աշխարհիս վերջը։ Ամէն։